Didi substitution an mga gwaping naton nga mga super taking engineer. Aton nga kapartner, paglayag, kalarakan. Mapakli na kita, Sumat Estihanon. Siyempre, hi Kuya Yufem, Engineer Coach Yufem. Mahanig la anay hi Kuya Alquin. Thanks much liwat, Kuya Alquin. Gintuturoy naman an favoritism ni Nanay Mirna. Ay, kuno hi Kuya RV, uro ni na pa Nanay Mirna. Kahiglawon. Hadto naton mga loyalista, hadto nira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, adi na kita ha Sumat Estihanon. Magkakaurusa kita ha paglayag, kalarakan. Sabay ganun. Ngada hiton alas 9, mga kapatid. Anay, parang di kita didi igin-preferred hiton aton, anay, sige, medyo, okay, salamat. Ayan, mga nag-join nga naton na Good Morning Eastern Visayas, wara naton ka-acknowledge. Kay bagan kinablas kita hin panahon. Speaking of panahon, yana nga adlaw han Lunes, Enero 19, in tupa ni Kuya RC, mas okay pa sa all right. Sana di da maintigda nga maglubad, iyay. Gutihi didi iton amon panahon. Nagpapakitang gilas si Sister Sun. Ngani, aton hin baruan, dinhi han aton mga kausa kanina, mga ka-PCO, dinhi naman ha Eastern Visayas, sa Sogod, didto ha Calbayog, nga okay daman iton ira panahon. Salamat, dear God. Kay mapaol na gad nga sobra nga pupudos. Aton pagkamaraksot han aton panahon nga naglabay nga semana, tigtipira it kaadlaw, Kuya Yufem. Iniisa ha aton adton signal number 1. Wednesday pa ata, ngada ngani han Sabado. Sana tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon para makaarangkada na liwat adton aton mga kapatid, iton mga pagtaga life life, mga panginabuhi, labi na naton mga kasugbo nga mga parapanggisda. Musta you? Ada naman adton aton mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan. So, bisi-bisihan da man ini ira yana adton pagpapadayon pa, no, hadton panduhol hadton mga relief items. Uy, dira la kam, ha? Diri gud sugad hin kalibang pag-watch kamo hit live streaming hito niyo radyo. An may-ada pa mga abigon. Uy, may-ada mga radio receiver. Palimati kam, updi kami niyo. An mga take it dyan, paki-upload na la hiton PBS receiver nga apps para liwat kita magbati-bati dida hit iyo cellphone. O, di ba? Swak na swak. Basta may load. Didi amon na syudad han Borongan, nasiring adto an aton mga kapatid han City Disaster Risk Reduction and Management nga buhatan nga okay talaga iton amon didi weather. Sana diri in magbag-o kay forecast man la da main hiya. Gratis ini ha iton nga automated weather system. Didto naman hit top hit CDRMO, ngan ini nga datos and sync ini. Nahintutuno ini hiton PAGASA. Amount of rainfall is 0.0 mm. Rain Tsansa hadton pag-uran, 0%, heat index 22 to 33 degrees Celsius, and the air quality is good. Ay, adi, may nahipapahat nga balita, hi Ate Daisy, nakagarnatsa daman. Kon nakita la daman kamo kan iyo Kuya Yufeb, ay, nakagarnatsa daman, eh. An iya hini mga followers. Guping iyo Kuya Yufeb. As in, tuo pa, mga tawo talaga kuno kamo ini it gobyerno. Kay mag-upay ta get up, mga iurod. Ala, ano kayan, igpapahat ha aton nga balita ni Ate Daisy. Samtang para naton mga business owners, nagpapadayon yana ha adto an business permit renewal nga waray surcharge didto han lobby han City Hall, an mga ticket dyan, pakikawing na la kam didto hit igin-provide nga link kan BPLO para online kam magproseso. Ngan may liwat nahitatabo nga job facilitation, local recruitment activity didi naman ha Capitol Gym, nala, pasyada kam, mga kapatid, adto nagtutaray hin trabaho, ngada ini nga maghapon in, pero adton eksaminasyon daw ada ngada la hiton alas 11. Kadi unta an ipapahat nga balita ni Ate Daisy, may-ada man hiya makakahampang, iya daman igkasi gwaping gwapa. Adto naton kasugbong didi naman hi Samelco. Kuan ito una naton, Samelco. Samelco, ate. Oo, kay anay daw. Ano it mga balita kanina naton mga ka-PCO, nag-uminto adta ira didto sukotan kuryente ha Calbayog, gasugod, darudako pa daman. Maupay naton ini igsasayod, ngada naman kan Ma'am Irma Baliete. Baliete. Hi Ma'am Irma, ada hiya hiton. Hiya ini iton Corporate Communications and Social Media Officer hiton Eastern Samar Electric Cooperative. So, aram it niya, no, iton nga mga importante nga impormasyon na tikang naman hit Samelco. Okay, sige, Ate Daisy. So, magandang morning, Ate Sok, ngan magandang morning hiton aton mga tigpamati, syempre, viewers liwat hiton aton taramdan na Sumat Istihanon. Lunes kita nga adlaw, maupay na la kay ikatulo na ka adlaw nga maupay na iton aton panahon, bisan kon may-ada mga pagdampog. Ada pa ba an pagkuan? An hulga hin pagbalik through LPA? Hiton nga bagyo ada. Oo, kay nasiring man nga posible mag-loop. Yun. Talaga nakakawindang adton iya movement. Iya, so, pero yana, Ate Sok, kadi unta na la, no, diretso kita hit aton impormasyon tikang ha Eastern Samar Electric Cooperative, kay sugad ngani hini may-ada kalamidad, number one nga apektado amo iton supply hiton kuryente. So, bisan kon duha na ka adlaw nga nag-upay an aton panahon, ano, tikang han epekto han Bagyo Ada, aton pangungumustahon kon yana nahibalik na ba adton serbisyo elektrisidad ngadto han mga lugar nga apektado han bagyo. So, adi hi Miss Irma Apilado Baliete, iton Corporate Communications and Social Media Officer hit Samelco. Miss Irma, magandang morning. Miss Irma Apilado Baliete, iton Corporate Communications and Habubo, Irma. Yes po, Ate Daisy, good morning po. Maupay nga aga han aton mga tigpamarati han Sumat Istihanon dinhi po ha Radyo Pilipinas. Update po kita, Ate Daisy, ano, han nahitabo nga Typhoon Ada, kon ano po an aton mga parte po han aton bungto. Dinhi po han epekto, ano, nga daton linya han kuryente. Na naglabay nga bagyo. Opo, an aton po, medyo darudako an epekto po han bagyo, an didi po ha north area po naton, oo, an didi po dapit ha Dolores area, ngadto po ha Jipapad. Ha pagkayana po, kinuha kita hin update tikang han aton technical head didto ha area office han north. Ha pagkayana po, an aton po mga panalugon na la po, mga panalugon nga area po han Dolores, han Arteche ngan Oras. Ha Maslog po liwat, waray pa po naton kuryente ngadto. Ha parte naman po han Jipapad, an Jipapad po, Anay, ha Dolores. Binaha po hira ngadto. Oo. Ha pagkayana po, base po han aton nakuha nga update, an bug-os po nga Jipapad in-energized na po. Wow. So, an iba po nga mga parte han Oras, Kakan-o na-energize, Miss Irma? Mga panalugon pa han oras. Oh, Miss Irma? Usa didto nga barangay, ha Barangay Buntay nga natumba daw po an ira poste. So, amo po it an kakadtuhan han aton mga maintenance yana. An didi naman po liwat ha San Poloy, may-ada pa po for energization po today. An usa na la po nga barangay nga apektado po han kanan bagyo pa po naton nga ada. An ha Barangay Tabo. So, kakadtuon po it yana han aton taga-maintenance. Hopefully po, ma-energize po naton today an aton po mga upstream barangays didto po ha Dolores, ha Arteche, ha Oras ngan an pati na po an Maslog. Didi naman po han aton South Area Office, so far, based po han aton nakuha nga report tikang han aton area manager ngadto, hi Sir Rick Rick, waray po kaapektuhi an aton South Area Office, pati po an Guiuan, so far waray man po ngadto naging interruption nga with regard po han aton naglabay nga bagyo. Sugad po liwat dinhi han aton Central Area Office, ano, Ate Daisy, Ma'am Sukoy, didi po ha Central, okay man po an aton linya han kuryente ngadi, waray kita kaapektuhi masyado han naglabay nga bagyo. Pero, Ate Daisy, ano, kikuhaan ta nito opportunity para ig-announce it aton mga MCOs liwat nga magkakamay-ada po naton emergency power interruption. Hay, today po, 10:30 AM ngada po it ka 1 PM. Pero specific la po ini nga lugar, didi la po ha may Sungko, Old Court. Tapos an residential po ha palibot han Provincial Hospital. Though an ginklarado han aton Central Area Office nga an Provincial Hospital diri po hiya apektado han magiging pagparong. Magkakamay-ada po kita replacement po han damaged transformer. So far, amo la po la anay an aton update tikang po didi ha ESAMELCO. Good morning po han aton mga MCO. Oo. Miss Irma, ti pakiana duman kami, nakakabati kami hin mga paghitaas o pag-uminto hiton taripa hiton kuryente. Ano daw la it kanan Enero? May-ada ba forecast iton ESAMELCO? Uy, nautod na ada. Oo. Aw, Miss Irma. Yes, ma'am. Ada ka pa? Oo. Pagkaya na po, an usa po han nakapagpadako han aton kuryente han yana, amo po it an, siyempre, an generation po naton. Oo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo, adi pa po. An kanan January. An GEA All po ini hiya, an green energy auction para po ini han aton mga renewable energy. Ano hiya siya an cause? Paghitaas? Or mahitaas ba talaga yung baraydan yana nga Enero? Alright, wara ba? So, hit yana po nga January, Ma'am Daisy, mag-e-expect kita hin medyo hataas na. Though diri pa po kuan, diri pa po hiya final, pero we are expecting an increase. Dara po liwat ini han line rental naton. Opo. Okay. Sige. So, anyway, at least, ano, iton aton maupay nga balita dida, Miss Irma, no, kay kun habaga, bisan kun naapektuhan adton linya han kuryente dida hadton panahon han bagyo, dida hadton mga lugar nga pinanbaha, nga kailangan daman nga parungon talaga, no, para hadton kaligtasan daman, ano, hadton mga member consumer owners o didto hadton mga komunidad nga mga hitaas adton tubig, pero yana in padayon iton paningkamot hiton ESAMELCO nga adton mga nahibibilin nga waray pa ka-energize, ma-energize yana nga adlaw. Come again po, ma'am, come again. Oo. So, kun habaga, bisan kun kuan, bisan kun naapektuhan an aton linya han kuryente dara hadton babaha, yana iton ESAMELCO naniningkamot nga mahibalik tanan adton mga naapektuhan, adton mga binaha nga area, mahibalik iton serbisyo elektrisidad. Yes po, Ma'am Daisy, ano, tatalinguhaon po hit aton North Area Office nga maka-restore po kita yana. An medyo magiging challenging la po kun hataas pa an tubig ngadto, diri pa pwede makasulod or makatakos it aton mga maintenance, amo la po it hiya an magiging siguro an magiging challenge nga maka-restore it dayon. Pero nag-commit man po an aton North Area Office nga tatalinguhaon po nira nga mga maka-restore it today. Oo. Kanan ngatanan na iton, an mga naapektuhan? Opo, opo, yes, Ma'am Daisy. O, kanan ngatanan na po ito, ha North Area man la po an aton mostly affected an aton naglabay nga. That's good news, Miss Irma, no? Kay pira da man adto ka adlaw, tikang nga mawaraan hira kuryente, tikang han pagkusog han, tikang han paghitaas han tubig. We understand po it aton mga MCOs ngadto nga medyo nakaka-experience po hira hin inconvenience. Pero kay there are instances po talaga nga kailangan ta parahon it aton linya hit kuryente for their safety din po. Lalo na like an Jipapad po talaga. Danay gani po it Jipapad, hira na po it na-contact hit ESAMELCO. Pagpaparong po hit kuryente for their safety, syempre. So, damo nga salamat, Miss Irma. Oo, thank you so much po, Ate Daisy, Ate Sok, for the opportunity nga makaatubang kita han aton mga MCO. Good morning po. Alright, so Ate Sok, at least, ano? Medyo makuri an linya. Oo. An probably, an iya ginkikitaan, ano, aton iya ginhihimo nga monitor, an dinhi hiton aton live streaming. Ta kay pira it hiya ka seconds nga delay. Oo. So, asya na akon dida pagtahap, ano, pero kon didi la hiton iya telepono, mas madali adto. Oo. So, probably, an iya monitor nga ginhimo, didi talaga an aton live stream, didi hadton Facebook page, ano. Okay, pero an didto ha Sogod ngan Calbayog, confirmed an ira increase. Oo nga, oo. Hikita kasi, ate, kuan it hiya, dida hira pagpapaanunsyo, ano, kahuman, for example, dida na hit Pebrero, syahan nga semana, di ngani nahikatarapos hiton bulan, saka hira nag-aanunsyo, ano, hiton ira, hiton kon maaumento ba o diri. Nag-iiba it kaysa it iba nga mga provinces, iba nga mga electric co-ops. Tapos may ta pa gud listener nga napakiana, kay kuno ano it, Ate Sok, nga wa man dako it taripa hit kuryente hit residential, kay hit commercial, industrial nga mga building. Wara ta na la lugod ipakiana kanina. Oo, yana, magkakareunion pa man kita ga dwelling. Oo nga, kun ha baga, no, pag commercial, mamadamo ada it ira ibarayad kaysa it residential. Oo, oo. Sige, magkakairistorya pa man kita, hin. Pero it aton na la, permanente pagtipid talaga kita, no, para maka-budget kita, ano, kay yun, damo it mga mahal yana nga mga papliton, labi na iton kanan ha pagkaon, ano, so kailangan talaga mag-tighten kita hiton aton belt, ano, para uminsakto iton aton mga ginba-budget hiton kanan usa ka bulan. Okay. Ano naman, adi kasabang days nga ipadara nga picture. Aw, diri, kay an aton la hadto, an dida ha Jipapad kasi, dara nga hitaas it baha, diri talaga pwede padaluyon ngadto an kuryente. Ano, ginsugad hiton kahitaas hiton baha, automatic naman adton mga taga-ESAMELCO maparang o di ngani nasiring ngani Miss Irma nga mismo iton mga taga-Jipapad na, no, iton mga member consumer owners didto iton na-request nga parungan kon nahitaas para hiton ira naman safety. So, automatic iton, imagine ta ira kuan, ta ira gad dida an ira eskwelahan, imagine, Jipapad National High School, Ate Sok, nga haros bubong na la adton kitaon. Nai-imagine ko la iton mga gamit hiton eskwelahan, ano? Sugad hiton nga, kuan, sugad hiton nga kalamidad kay kon ha baga an yana, gikasog talaga nga haros ngatanan mga poblasyon nagkakababaha, di ba? Didi ha norte nga dapit. Kay sugad na man it pag-adyong ni Noah. Oo, oo. So, asya iton, Ate Sok, an aton naman na importante nga balita yana nga adlaw, at least kon adto nag-iinantos han power interruption, ano, dara hadton bagyo, yana nga adlaw, tatalinguhaon hiton ESAMELCO nga mahibalik na adton elektrisidad dida hadton mga naapektuhan dara hadton mga pagbaha. In fairness naman, kasamang Daisy, sa naglabay ini nga pag-duty ha aton ni Typhoon Ada, diri man sugad lugod an pag-fluctuate han kuryente, man gud, diri man gud man makusog da man adton iya hangin, puwerte gud la talaga adton mga pag-uran kay naglinigid man la hiya dinhi ha aton, pero at la gihap hiya inaabat, ilabi na didto naman, ano, adton kalalawdan, darang hiluog man gud naman, nalupgup hadton iya rain band, nga naapektado hadton iya mamadlus nga hangin. So far, in, waray man kita, di man kita nag-iinarong hin may-ada masugad hin mga radaot, sige man pagpinasok-pisok hiton aton kuryente kay human naman an holiday season. Correct. Oo, oo. Oo. So, at least, asya adto na aton maupay nga balita. Ngan, Ate Sok, ikuan ko na la, idiretso ko na la daman ha PNP naman nga balita, ano, an maupay yana nga sumat kay an ira, di ba, damo adton mga nagpakapasar nga mga abogado han PNP, an dinhi ha aton tulo, an ha bug-os nga region, haros mga napulo ada hira or sobra, ginpasidunggan hira han yana naman nga flag raising ceremony didto ha Police Regional Office 8. Hadton yana la nga aga, ano, pagkilala hadton ira mga police officers nga nag-take han 2025 bar examination nga kun diin malangpuson nga naka-hurdle, ano, hadto nga bar exam. So, han yana nga aga, pinangunahan ni Police Brigadier General Jason Capoy adton paghatag hin pagpasidungog hadton ira mga nagpakapasar. Mga kadak-an mga pulis, ate. Uy, duduha ngani, may-ada nira NUP. Oo, mga NUP iton ngani nga diri it hira pulis, pero yaada it opisina hit PNP. Didi hiton istasyon na siya it sinisiring nga NUP. Nga hin, didi naman hadton mga ginpasidunggan hira hin uba ini, Police Senior Master Sergeant, nga yana abogado na, Marco Balais. Tapos Police Staff Sergeant Attorney Ninia Rosana Herrera Dabuet, Police Staff Sergeant Attorney Giovanni Montilla, tapos Police Staff Sergeant Attorney David Martin Morales, taga Dolores MPS ini nga naka-assign, Police Staff Sergeant Attorney Daryl Herodias, Police Staff Sergeant Attorney Jessamine Apurillo, dati ini naka-assign ha ESPPO, ngan yana adto na ha Leyte PPO, Police Staff Sergeant Attorney Shara Duarte, Police Corporal, nga yana attorney na Mel Hubert Guarino, ha Maydolong MPS ini naka-assign. Guarino, may Ngan duha nga non-uniform personnel, hira Attorney Crizia Arian Espina, ngan Attorney Lucino Balonga Jr. So, yana ini pagkatapos la hadton na traditional nga flag raising ceremony nga gindumara ha Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. Yes, ngan kasamang Daisy, may kalabutan naman liwat nga nanmasar han pinakauri nga bar exam didi liwat ha City Hall. Adton aton assistant accountant, hi Mary Joy Abilla, upod it han pinasar. Tapos sa GSO naman, hi Kuya Ariel Cuna. Aw, an chief, ano, hi chief. So, kun ha baga, duha nga mga empleyado hiton City Hall. Last year, sinundan naman hin daman nga bar exam, an aton naman budget officer, hi Attorney Joyce Caspi Oybico. Ah, oo, oo. Kasi basta matyaga ka la, ate, pag ineskwela, labi na kay kadak-an man daman hiton mga nagkukuha na hini nga kuan, nga nagpo-proceed hiton law, ano, nga kurso in iton nga mga government workers. Kasi iton na klase naman, yaadi man hiton weekends. So, diri nakakaapekto Sabado ngan Domingo nga adlaw. So, after 4 years, kaya mo na talaga makakuan, makahuman hiton imo LLB. Tapos, makapag-review. Basta mauyamot gud la magbinasa. Oo, gad. Nga hin, yana asya it atan pinakadamo nga nanmasar ha Eastern Samar State University. Imagine, 14, ate. Ano nga, there were times nga danay wara napasar. And years ago, years, years ago pa. So, pagkay na napakita talaga, no, nga taas iton potential daman hiton na Eastern Samar State University, didi hiton College of Law, hiton pag-produce, ano, hin damo nga mga abogado nga para asing pa dumamo daman it aton mga professionals dinhi ha aton. Ngan yun na, mga abogado nga magtatanggol hiton mga nahahabla. Maupay kay dana gid adbungsaran, di ka na makatatakloban ha Cebu, ha Manila, pagkuha hiton JD, di ba? Ay, oo, ate, kay an han una, makadto ka pa Tacloban yung pinakahirani para ka makapag-proceed ha law. Oo. So, hay yana, nananataran. So, gidadali ila, tapos kun naanhi, labi na kun naanhi ka pa ha Borongan na trabaho, sa kapadalagan la hit imo sasakyan, aada ka na talaga ha ESSU. And then, dara kay Sabado ngan Domingo nga adlaw iton klase, somehow, waray epekto naman nga dihiton imo professional life. Professional. Pero love life, aday, maapektuhan. Yes, yes. Oo. May-ada mga Papa Su, Mama Su. Yeah. So, Ate Sok, uy, anay, ano man? Masugid nga tigpanmati. Diri la ini anay dinhi Sumat Istihanon, pati hiton ballroom ng Bayan-an Mall. Hi Kuya Pabs Capacity Junior nga nati kagwapo joining us. Sugad man ni Ate Jennifer Golmatico. To follow na, Jennifer. Adton iyo good news. Ay, oo, Ate Sok, and speaking naman, didi naman ha Department of Education, ha aton hira iton RSSPC, ano? Didto sugad Southern Leyte, so good luck adton aton mga pupil student journalist, ano, nga nasabak yana. Lakip dinhi an aton nag-immersion hi Ven, hin-o ba yan? Hira Vince Discaya. Oh, yes. So, upod hira ngay-an nga to. Ay, oo, nakadi hira adton radio broadcasting. Okay. Tapos, adi hi Jennifer. To follow na, Jennifer. Mauna la niyan aton mga pinalangga nga senior C. And may-ada napasok yana naton mga estudyante. Pero adto duha ka adlaw, ano, duha ka adlaw nga haros na-suspend an iba, dida han Huwebes, labi na didi ha northern part han aton probinsya. Tapos nabug-os na dida na. Di na la da makit-bisi nga mura pasok. As in, magpaul kunat nga bubunok. Oo, gada man. Ngay kon it maaram kay tirit harakaon yana nga pagbalik nira ha eskwelahan, iton panlinis, ate. Kasi it kanan baha nga kuan, it kanan baha nga tubig, diri man la it ordinaryo nga tubig, brown man it hiya, upod na it lapok dida. So, makuri kaya it paglinis, ta kay yaada nga haros an iba, haros naabot na yung bubong. Tas it mga patata, maupay nira nga waray eskwela, bisan diri maaram nga an mga olds, nababaraka na, ano? Nababaraka na. Oo. Di ba? Tapos may-ada ngani mga ginpan-rescue dida dapit ha Dolores, ano, kay talaga naabot hadton na tubig baha. Pero kon may-ada man maupay, dida han yana nga panahon han kalamidad, Ate Sok, at least wara nahipatik nga casualty, di ba? Waray nawawara nga kuan, puro pangisda, di ba? Kay iton ba nga namamati na ata hiton abiso, tikang naman hiton aton mga awtoridad. Kay pagsumiring nga bawal iton pagbiyahe ngadto ha dagat, dapat mamamati talaga, no? Kay susundon. Iyon, oo. Ginasusunod kay para man it kaligtasan. Pero dapat talaga epekto ha ira kay ano pa la at kita, Miyerkules ata na kita, ginpailarom na kita ha Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, hasta pa ngani ada, na didto pa ha norte, ngada pa ngani han Domingo. Ngada pa han Domingo na, oo, nakada pa kita. Hinibay-hibay talaga hi ada. An maupay na la hiya kay diri gad hiya giharani han landmass han katunaan, pero kay hiluag man daman an binibirikan. Oh, waray hiya mag-landfall, ano, waray hiya kada han katunaan, pero adi ha dagat, pero asya na mait nga ginadamo an uran. Correct. Ano, kay nakadila lugod naman hiya ha dagat, syempre, nagpapakasog mait, asya mait it ira source of strength, iton dagat. So, yun. Kun ha baga di man gikasog yung hangin, an nakahatag ha aton hin danyos hin apekto amo adton subido nga mga uuran. Pero ikala adto nga iya hangin, kun nahirarani dida han kadagatan, hirani ta ngani han sentro, makusog na damat nga 105. Oo, kay dida ta kuan, bisan la dida kun kuman kita, dida Baybay Boulevard, di ba? Mabalod talaga. So, how much more kun naadto ka naman hiton kalawdan na, no? Yan. Pero yana, at least, pwede na dadaman magbiyahe, pwede dadaman mangisda para ton aton mga puro pangisda. Dapat la ate kay ano, mahal iton isda. Speaking of isda, may naton kasugbong hiton Dukwag Agrikultura Program, hi Sir Jerry Bula, mag-harvest yana nga Saturday. Kon tipalit kam, paki-PM na la dida hit iya FB page. Ano iton? Jerry Bula. Mas baro-barato ini iton presyo. Presko pa gud. Tag 300 na it kilo, ate. Hiton kuan, hiton bangus. Diri tag 300 na may ira hit pagbalidya. Kay danay ngani it mas dako it kinikita hit trader kaysa hit nagpupulawas didto nga nan hiaros si balinas it panubong hit nga mga ginkukultura nga bangus. So, makuan na la kita, no? Sabado pa, Sabado pa. Paki-PM na la kan sir, trinato na ak. Iyawat na it nga nakakalibre ka kada kilo, imagine haros 100 ito nimo. Presko pa gud. Yeah. Tapos, okay pa daman kano, sir, pag, ano ini, pag-harvest, kay may-ada man hin mga teknika sa mga days. Diri la it hiya morpyo nga iginkakamada nga dahit, like, naburubtangan. May hin mga proseso para magpapabilin it iya pagkapresko, diri, ano it iya nga hingbis nga diri Diri nagkakatatanggal. Oo. Oo, oo. Matrabaho kaya in hiya. Sige, paki-PM na la as far as pagkayana, tak hin nababaroan nga mag-harvest. Hi iyo Ate Malo Jukino daman, Cabo, nagbuburublig it hira hit pag-market hiton produce hiton aton mga nagpapadamo hin bangus. And yana liwat, iton LGU Borongan, labot la hit bangus, pakagkasigan daman adton pagtaga tilapia daman. Didto na hit kadagatan. Marasa daman kay an hiya, hit tilapia nga hit kalalawdan. Aw, ngay-an. Waray pa kaon hin tilapia, ate. Oy, kinaon na, marasa. Aw, ngay-an. Mamanrasa pa nga hit bangus and maman healthy pa gin hiya. Basta siguro, pag-aadi ha kuan, pag-aadi hiton dagat kasi yung yaadi daman kasi hit nga mga fish pond ba nga didi. Kabisa daman hit bangus nga hit fish pond, tuna-tuna ba, di ba? Mopit adi hit dagat, ano, kay diri na ato kit iya kamatuna-tuna. Okay. Labi na kun an pink nga klase daman hin kuan, hin tilapia. Pero pareho hiya hit, it nga matimpula. Yun. Pareho na hiya hit mamad-as. Yun. Oo, parehas, ano. Marasa talaga yate. Balitaw han one time, kay nanihat an di pa presidente PBBM, asya iton an iya ginasiringan ton nga dinhi kay riko man kita hin mga kabaybayonan, damo iton aton mga katubigan nga aton palaguon, ini naman nga pagko-culture hiton aton mga kaisdaan. Tikadamo kita ba nga tichibabam, tapos susok na it kadagatan, di ba? Kulang na it nga mga isda ha bato, di ba? Oo. Tapos, kun may mahit nga mga, ano, it tuna, yat na may hit kahigrayuan. Pira it kamilyas, it nakukonsumo la hit nga fuel, o, di ba? So, it na kuan hit daman, it nagana talaga it didi aton may-ada mga sasakyan, Ate Sok. O, pero may-ada coming soon nga good news. Ano? Dito la kon bangin unina mapaso. Magkakamay-ada hin adton ginpahugot nga coordination han B48 with LGU Borongan. May-ada good news. Sana matuman ini. Ayan. May-ada naton dinhi mga organisasyon hin mga parapangisda. Ano, makarawat hin kuan, makarawat hin mga gamit pangisda. Yes, okay, sige. Okay, sige. Basta gamit pangisda. Uy, dako it nga bagay, Ate Sok, ha? Kay bisan la ngani iton pagmamalaka, papalit hiton nga baluto, hiton aton mga puro pangisda, kun tikang ha ira, kinukurian kaya hira. Ano, iton mga gamit hiton, ayun na. Oo. Labot pa nga buhis buhay damain, iton pangisda. Ba, oo. So, pahit ada, not for the weak. Kinahanglan na diri mga kalbaon. Adi, Iboy Bungga, maupay nga aga ha iyo dida ha Samar, watching from Bicutan, Taguig City, Metro Manila. Uy, an riko na mait nga LGU, it Taguig. Ay, speaking of Ate Daisy, adto naton mga negosyante yana, ha. O, maupay, makakahinga-hinga ka, nagtitinirok pa han iba rayad han business tax. Kay ano? Ngada hit Biyernes. Aw, kay dapat ngada na la han ka Friday? Ngada na la han kuan, Martes. Aw, oo gad kay kulawi binagyo pa. Oo, waray man hira pakatangkos han schedule han Biyernes kay di ba, nagsuspenso han trabaho. Tapos han Sabado, Domingo, wara man daman, temporary man daman gin-udong, dara daman kan ada. So, asya it nga tatangkoson na, iya ngada hit Biyernes. Pero iton yana ngan buwas, it schedule ngada hit evening, alas 7. Pero Wednesday ngada hit ka Biyernes, ngada na hit alas 5, dida hit lobby, City Hall. Pero para daw siring pa niyo Ate Bianca, Luis Bianca, Limbawan Agda man, upay kuno ate nga magkuan na la hira online, magproseso online, it nga gin-provide nira nga link, asya na la iton, i-ano ini, i-follow, mas, kuan man hiya, user-friendly. Gin-produce man para it mga may-ada negosyo dinhi ha Borongan. And then, pwede na duman magbayad through GCash o di kay hit nga link this portal. Kay ate, kung diri ka nakamit dida, tagpira na yung penalty? Wa, daro dako na pa daman. Pira ka porsyento, basta may-ada porsyento. Damo hiya kasamang days. Dara kay, di ba, nag-update man kita han aton revenue code. Oo. So, asya nga kailangan mo talaga nga kuan, lanaton iton nga kanan schedule nga iginhahatag, ano, hit city government nga waray pa multa, waray penalidad. Pero kon binubug-atan ka man, pwede man daman an forgives, upat ka paghatag, quarterly adton imo pagbayad. Pwede naman it hiya. Para ka la makauntop hiton schedule, ano nga, waray kuan, waray penalty. Pero dida daman im pagbayad quarterly, kinahanglan daman, diri ka malapos daman han deadline. Otherwise, may daman it penalty. Pero makaginhawa ka rin, di ba? Oo, oo. Kung 20 mil an im business tax, so, Kadako. Kadako, di ba? Oo. So, kon quarterly, at least, kon may-ada ka 5,000 kada tulo ka bulan. Oo. Kaysa naman nga, mauyog ka na la, magpipinalty ka na la. Iba, pero iba hit kasamang days, nagpipinalty na la. Ah, ngay-an. Kay kasi kailangan pa nira i-earn kasi, di ba? Tapos, maaram ka naman, basta sugad nga bulan, hit Enero, di ba, nababantayan nimo dida hit mga business establishment, kon nagibo-gibo kita man maralit, dida han Disyembre, yana nga Enero, para hin kuan it hiya, gitutumali. Yes, gitutumali. Gutiay na la kanan mga basic na la iton hiya. Mga basic commodities iton napapalit diri sugad han kuan. Kanan November, December, may-ada pa kita para han aton mga wants. Mga ipanharanda. Pero yana. Nga puyas tiko nga pagasto. Iba pa niya puyas. O yan, dida may nagpapakiana iton pagtaga-payout han monthly monetary allowance han mga pinalangga nga senior C, an LGU Borongan. Waray, di kita hita maaram hit schedule. Mga kag-anak, it maaram hit presidente hit iyo Barangay Senior Citizen Association, kay it inaabisuhan kon san-o it schedule, kon may-ada man changes it schedule. So, didto na la kamo, kubitan na la niyo it iyo presidente. Di po it hiya maliligbukan. Ah, oo, oo. Kasi di ba, ate, an iba nagpakakarawat na. Asya nga atat na atat na yung iba, kay waray pa hira. Ano, nakakalangan? Siyempre, kuan man it hiya, kay darudako man daman it hiya nga pundo, iton, kumbaga, ikaw nga special disbursing officer, entreguhan ka hin kwarta, im it igdidistribuar, im la anay it ili-liquidate para kada daman, taga na, oo, ay, oo, parang, so, parang by tranche na la kunta it hiya. Kay kailangan, kon kada pag-payout mo, diretso ka na ili-liquidate para may-ada sunod na. Kay asya it hiya, adton nga igintapod yana nga MONAR, ngada han mga SDO, kinahanglan it ira ma-liquidate ASAP. So, asya it nga iginmamalaka, distribuar talaga. An aton na timpaugan, didi hat nga giurani, han Biyernes, ha Barangay Cabong. Ah, talaga nag-payout? Oo, ga. Ay, nan covered court. Presente la gihap an mga lola, mga lolo. Yes ka dyan, as in, alaw, punctual. Kay, di ba, ginsuspenda ngani it adton kuan, adton pasok kadton mga estudyante dida, kay giurani naman. So, nakadto la gihap an mga lola kay nga senior C, magpapahumoy la damakit. Magkakarawat la damakan sa isa. Ay, labi na kay kuan na, tag 1,000 na kada bulan, di ba? Parehas na it kanan national government gihapon. May ngani naton ni kag-anak nga tinatawag na hiya, kay ginhatag man niya. Katsikadora kuno ni Ate Sok. Nga katintindahan, natakdom na hin RH. Ang kamarisiyo ba, o, at Nag-advance na, samtang naghihinulat. Upay pa gani kang isiyan, tinatawag hiya kay nasugad pa hiya niya. Feeling happy talaga, enjoy. Oh, ang gadi it aton mga kag-anak. Balitaw, in nga, ano ini, an mga senior dida, oy, dida Barangay Alang-alang, human na liwat han Thursday pa, Barangay So hira Ate Melds, ano, hira Mano Willie. Tapos it nga medyo di na gad up and about, eh, nga idinudul-ong na it ngadto balay. Kaupay. Kay dapat gad, ano, kasi karuyag man daman talaga it mga senior citizen nga hira talaga it makarawat. Diri hira nagpapakuan, ate, hit nga mga, ano pa ulit, authorization, di ba? Di ba pwede man damit nira nga authorization, pero hira, basta mapaupod la hira. Pero karuyag nira nga hira talaga it mapala diton nga ira pensyon. Kay sugad nga giuran, eh. Oo, oo. Pasyal, ano. Pero, nansing adto la gihap. Okay. Sige, para aton mga wara pa, Ate Sok. Barangay Songco man na. Ito, ada dida nga nagdidinakay kanina, aruit hin snack. Aw, ngayon kay narawat na ito. Kaya ngayon, Uy, busy. Hi doktor, hi doktor. Ah, okay. In-house doctor. Ayla-ayla, uni na paggawas ta. Barangay Tabok, Tabunan. Kasi ano, bisan ka pa, dinhi kasi ha Borongan, ano, bisan ka pa natrabaho na, natrabaho pa, ano, didi ha aton gobyerno, basta mag-senior ka la, makarawat ka talaga. Asya man la it kuan, kwalipikasyon, senior ngan Boronganon, ano maano ni? Asya it beauty hit ordinansa. Asya it beauty hit ordinansa dinhi ha syudad hiton Borongan. Kasi kun an kanan national la, ate, di ba, an mga kuan man la, it an waray nanginginano daman nga mga senior citizen. Oo. Ginkuri kita hiton taga region. Aton mga makuri. For indigent senior citizen program nga social pension. Oo. So, kun diri ka hit na-full dida, diri ka talaga makakakarawat. Pero an dinhi ha aton hit Borongan, pinaagi hiton nga ordinansa, bisan ka pa da nag-iinopisina, no? Bisan ka pa na-report ngadto ha school, kun usa ka nga teacher, basta nag-60 ka na, automatic may-ada ka social pension tikang hiton city government hit Borongan. Oy, tapos ngan nga di kita hin good news para han mga young ones, ilabi na adto nag-aram ha larangan hit pagnegosyo. Maaram dida magmatik-matik, halayo na in chance, may didi post an aton mga kapatid hiton PESO Borongan City. Adi pa da may nirani la didi hit ayo estasyon, DYES. May gindudumara yana nga local recruitment activity. Maupay nga pangitain na in nga adto na CBS nagpipinanuroy pa hin trabaho nga China banking system. Para in hit ira APD business kuan, in hit APD. Di ba may nira dinhi bangko? Mag-abri hira, soon to open, Borongan City, Eastern Samar Branch Light. Ah, so asya nga kailangan nira hin mga tawo. Sige na siya, singko mo. Ano man an ira, an mga kwalipikasyon, ate? Adi, an ira ginkikinahanglan. Mga accountant o accounting graduate? Pagnegosyo, oo, mga business related nga mga kurso. Marketing officer, marketing associate, liaison associate, billing and remittance associate, service head, control officer, loan processor, tapos teller. So, pagtaga kuan in, munar nga mga kurso. Nasiring pa gud didi, adi na Capitol Gym, maghapon, ngada hit alas 4 hit kulop. Pero nasiring didi, adton cut-off time han eksaminasyon in 8:30, ngada hiton alas 11 la yana nga udto, talakasyada.com. Hain kuno hira pwesto, ate, hit nga bangko? Nati kadamo hit bangko dinhi. Oo, kay nga APD, pagtaga payroll man in hit nga mga pinanuhuram. Oh, di ba? It mga bangko napapanuhuram man in. Oo, oo. Mga automatic payroll deductions. We are expanding our APD business. Oh, nati ka vibrant it at ekonomiya din. O nati ka it mangurutang. Ikaw naman. Pero at least, damo it ginpipiyaran, bangko kaya yan. Pero sugad ngani it ate nga mga loans, kailangan naman talaga, ano, mag-i-invest talaga. Oo. Pagsugad hiton. Kasi diri la iparalit hin RH. Oo, diri la, oo, tapos diri la iparalit hin mga appliances, kun ano-ano, mga gadget, ano, pagsugad hiton. Gagamiton talaga nim dara kay hiton iya naman interest ba nga. Oo. Pagkakalawan nimo nga pagpapalaktan talaga. Diri nga kun ano-ano la. Di hala, ano an ira mga kwalipikasyon. Kaon ta la didi. Hain, dida ha Capitol Gym, ate? Oo, Capitol Gym. Kay waray hira ha lobby han City Hall. Kay nagdudumara man hin EBOS, Electronic Business One Stop Shop. Ay, oh, busy it lobby hit City Hall. Damo it. Di hira, ano, ha Capitol Gym. Di man, para hiton control officer, bachelor's degree in business administration, marketing, finance, or any related field. So, mga sugad hini iya kasamang Daisy. So, higayon na ini niyo. Tapos, an ma-qualify, ginpapadara na la kam diretso adton i-resume. So, ma-exam ano. Okay. Mao na siya natitira tsansa, ate, makatrabaho January kaya yana, kagiupay kun hilulong shot ka ba hin trabaho. Tapos an pagtaga business renewal ha, nga wara plaso, waray ano ini surcharge ngada hiton Biyernes. Ugaring adton skid hin Wednesday, hiton 21, 22, 23, Wednesday to Friday, ngada na la hit alas 5 hit kulop. Yana ngan buwas ngada pa hit alas 7 hit gab-i. Tapos an City Treasurer's Office, bagan diri mag-overtime an aton mga my friend. Yana ngan buwas ngada la hira hiton alas 5. So, asya it ngan sinusan nga iyo, Ate Bian, kung ano pa'y talaga, ate. Kung online adton pagproseso. Kay bisan, oh, beyond office hours, pwede ka na makapag-apply. Bayad. Okay. Oo. Kay hira man giin, kasamang Daisy, iton aton mga kasugbo nga mga negosyante, sinasarigan man giin hira ni Mano Gobyerno, ma-national, ma-it, ma-lokal, it ha pagtaga-revenue collection. Ay, oo. Kasi it nga napasaka, napasaka para may ipaawas, sabay ganon. Oh God. Kailangan may-ada buhis para magpadayon iton mga programa. Kay it upod na it dida, kun kay ano nga may-ada mga social pension, di ba? Upod na it na-generate nga ipinanahatag nga didto nga mga kanan estudyante nga ayuda, tikang may-ada it aton mga buhis. RPT, it nga mga balon yana it nga mga pinanggagaston LGU ta EVRAA, mga RPT, RFOT, kinukuha it dida hiya ta pagtaga Special Education Fund, SEF, katunga hiton aton binabaydan hit RPT. Dinudugangan na la da may-ada hiton mga LGU, tikang na talaga hit ira coffers kay kulang pa man. Kulang, ano, kulang. So, asya nga kailangan nabayad naman talaga kita, ano, hiton tax. Nakakaamot naman kita. Nga dapat mission building. City building. Ngada naton mga patata. Uy, han naglabay nga mga aton mga EVRAA, mga RFOT, mga sugad. Lakip iton ginpunduhan, inayawan. Uy, dako pa naman ngani an proposal yana, ano, an kanan, kuan, Borongan City Division. Okay, upod pa iton nga pagtutukuron nga temporary learning spaces, TLS, didi naman ha barangay, didi ha barangay naman. O, Pinanag-an, it ira pagtutukod nga Pinanag-an National High School ngan Agricultural School. Kuan man hira hin mga TLS. Okay. Okay. Upod pa an EVRAA, concentration training, RFOT, nga mga science fair, city meet. Yes, correct. Oo, mga kailangan kasi tiya alalayan yung DepEd, ano, kasi dara hit kagidak-i da man nira nga organisasyon, kagidak-i nga ahensya, it ira da man pondo diri da man sufficient, ano, para hit ira mga activities nga kagidadamo hit na, mga nakalinya nga aktibidades. Sa siya iton mga LGU, tulong-tulong po yan. So, the more nga ita LGU in may financial capacity, so kita mga Pasig. Di ba, ira Batang Pinoy, didto pa ira pag-ibilit an ira mga atleta hin hotel. Ano ni, pero ira daw man nag-number one. Uy, 1 minuto na nakalabay, alas 10. Masalibadyo na kita. Damo na la, temporaryo la, mga my friend. Kay sureness, magkakaroon pa kita. God willing, nga masunod nga mga adlaw. Labi na hin gratisan pa kita ni Dear God. Tugutan pa kita ni. Litaw uga, di ba? Ano? Damo na la nga thank you nga dadton imabaysay nga aton nga guest. Oo, hi Miss Irma Apilado Baliete, hiton Eastern Samar Electric Cooperative. Salamat hiton pag-update, ano, bahin hadton aton serbisyo elektrisidad. Oo, nga nagta-thank you han mga naapektuhan han bagyo. Nagta-thank you liwat kita, syempre, hadton han mati, ha radyo, ha live streaming, dida pa hiton aton PBS receiver, damo nga salamat, ngan salamat sa aton mga kapatid ha PESO, BPLO, iton PESO, hit BPLO, salit it ira head, hiyo Ate Bianca, hit mo multitasking. Iya. Pero kay masasarigan man talaga it iya staff. Matibak-sibak kasi hiya kay bata pa. Ngani may-ada naman nira yana orientation, asya it isusuna-suna kun san-o, kay wara kadayon han Biyernes, kay mapupwedis orientation naman hin pagtaga-livelihood. Sugad hira kabisi-bisihan. And thank you ngada kanda Pabs, kan Iboy, tanan na, kan Mother Myrna, nga tanan han mati. Mga loyalista hit DYS Radyo Pilipinas, Borongan, hasta masunod nga higayon. Salamat. Uy, ha ngaran hiton amon SM nga nagpapalangga ha amon, ate. Ila ka papa, ila. Ida na, masamo kita masurat imbasa. So, may ganon. Maaram ka ni tate kon adbutsin yan. Ngan, syempre, han amon in-house didi nga admin, nga Duk. Oy, Kuya Buboy, na imo maaram kaya kami. Kan Chef Tekios, sa naton didi mga super guwapi nga teaching engineer, Engineers Mark and Engineer Coach Yufem. Ate Sukpo, magkaisa pa. Sumat istihanan. God bless and God willing. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas. 657 AM. Ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lalawigan ng Antique.